Wá jẹ́ ń já ẹ, kò sí yẹn mọ́. Tébi bá ń pa ẹ́, kó lọ wá sápà. Ṣó ń gbọ́? Kàásà, wàá mu gàrí bí apá bàtà ajá. If you no fit hustle, má sáré tẹ̀lé mọ́tò mi mọ́. No love in the city. Ah, love yín mọ́. Make money before you love. Wá, I get money, I dey show una love. Mo sáré tẹ̀lé mọ́tò mi, you run follow my motor, and break glass, break mirror. The day wey una come die, ọmú mọ́tò mi lẹ̀. No love in the city. No follow my motor again o. No knack my motor again o. Mi ò, ẹ wo, n bá fẹ́ ṣoore, fẹ́ dáwó, màá lọ dáwó fún àwọn ọmọ aláìní ìyá, àwọn opó, ó ti yé yín. Ẹ nídìí owó yẹn, ìkà ni, you are not fans, olè ni. For those of us wey no dey understand the Yoruba, the few things wey e be say I just speak for wetin Portable talk. Although if any Yoruba person dey for comment section, you go help us translate wetin Portable dey try to talk. But the few one wey I understand be say Portable dey beg people wey e be say e dey always run dey enter front of e car, e fit dey drive dey go. This time around, Portable say e no fit for trouble again, e no fit for wahala again, e no fit for dead body trouble again. So e come talk am say make people go work hard o, because e no like this idea of say anytime e dey drive dey go, dem come dey run dey enter e car. At the end of the day, if something happen now, na e name na im dem go come dey drag. Since last week when e be say Portable take do e baby naming ceremony, then e come still engage e baby mama. So since then, according to how people take dey talk am and how we take dey look at Portable now, since last week, Portable don really change. After that e engagement with e wife to be, Portable don dey, you know, dey change for so many things. And today, Portable still do another wonderful thing. So before we go the one wey e do today, make we first talk about this car wey e be say anytime e dey drive, people come dey run dey enter front of e car. And the reason why this boy talk this thing now, I wan let una know na because for comment section, people just dey, you know, they wan try to dey attack Portable, but they no know the reason why. The people wey dey speak English talk am say prevention is better than cure. So as e come talk am so now, e dey good so that the federal government, everybody, dem go hear say this guy don fair warn for this thing wey e don warn people for this thing wey e be say dem dey do. And e come still talk am for e verify Instagram page where I for dey pick out, because I no understand the Yoruba. Na wetin e write attached to this video wey I play for una just now, na I dey explain. So e come still talk am for e Instagram. E talk so many things. So if una wan just, you know, read or una wan understand wetin e talk, una fit go for e verify Instagram page. So e talk am say e no fit for trouble, so e better say e dey go village, go dey help all these elderly people, children wey e be say dem go appreciate am. E come talk am say even the help wey e dey help people, no be say dem even know the value. So the best thing, make e kukuma extend the help go give elderly women and their children. So my people, the reason why Portable dey beg now, make people no dey run dey enter e car again. Una know say no be everything wey e happen for social media, no be commenters dey hear. So the only thing wey dem know be say make dem just dey, you know, dey skip, dey enter comment section, begin dey comment under people comment. So my people, many people no really know the reason why Portable talk this thing. Wetin happen? I think on Tuesday na him do him naming ceremony when he come engage him baby mama. So one of his staff come say, okay, may e be like say he send the guy message with him own personal car. So as this guy dey drive dey go, many people dey come dey think say na Portable na him dey drive dey come. So na so dem take run come dey follow the car, the car dey go. So before you know wetin dey happen, na one okada, that one come lose control when e be say Portable driver, abi na him staff take, you know, jam the person. They come rush am go hospital. And this one wey I dey talk so, naming ceremony dey go on and engagement. They come dey wait for this guy when e be say they send am errand. Na at the end of the day, na police come call them say the guy say no, they come call them for hospital say see wetin happen o. Person wey your guy or your staff jam, e dey here o. So na so one of the secretary come run be go give them money. They say never reach anything. Now they say the guy die. So na so they take tell this boy wey e drive a Portable car, make he go report himself for police station. So my people, because of that thing wey e happen, Portable no need am again. Say he go dey drive, dey go see am, na people go dey run up and down, dey follow am. Say e dey risky for am. So make people no dey run, dey follow am again. And Portable come still talk come a few days ago say, oh, they say make he pay 4 million naira to the people wey e be say the family of the person wey e die. But Portable say he never still see the dead body for eye. So we never know how that area dey go now. So today, Portable, he say wetin God wan make him dey do na to dey touch souls wey e be say e no get. Today, he come carry visit go visit one lady wey e be say she no still too get like that wey e born, say, gave birth to a set of twins, and Portable, he really try as he reach there. He bless the lady finish. The people wey e dey area, area boys, people wey dey old women, children, Portable share money give all of them. And this thing, this sharing of money, wey e be say he be dey do, na e calling. But as far say person come die put now, the guy now he come dey fear. Na him make am come say make anybody no dey run dey follow e car again. No, na him make me put that, na him make me just do that audio so that make people for hear say see wetin Portable talk. So Portable really mean this thing o. Una know say he don already dey join the Married Men Association. So no be as e take dey do before, no be so e go come take dey do now. Na married, na papa wey e be say e get children wey e dey train. So sharing of money, e say e wan just, you know, cut am off now. If e no get wetin e wan use the money take do, e go carry am go village, go share am for elderly people and children. And those people now, they go rain prayers on am. So na so e talk am o. So my people, una know say Portable, sometimes e go just come up with something. Make we see whether e go fit stand by his words. But nothing like say giving. But the people wey e dey give to, they no dey do am well. The way wey e be say they take dey run, dey follow am, e no good. Na im make the person wey e drive the car last week take lost control wey e come take go jam a person. So my people, make we just dey watch. Well sha, if maybe na wetin God say make e dey do for people, I pray say the people wey e be say e go dey come across am, make dem no dey too rush am, so that the gift wey God give am, make him for fit fulfill am, because he be just like to dey give. He even write am for a verified Instagram page today, say giving na e calling. But una know say some people, sometimes the way wey they say they do something, they too dey overdo am. Well, my people, na so we see am o. Make I just, you know, end this video for now. Make I arrange another one wey e be say I wan give una later. Well, to all my returning subscribers, may God bless you all. You wey just dey join me now, abeg, if you never subscribe to our YouTube channel, make you help your sister subscribe to my YouTube channel, and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg, you just go there, go subscribe by yourself. Na you do me well pass, and na so God Almighty go take bless you. To all our fans on our Facebook page, we love you all. Hope to see you guys in my next video. Bye.